Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen. Donc, juste kan pour vous dire que, pour vous remercier surtout, ugad yetqellqen akk fell-i. Wen-d-iniɣ akk tanemmirt-nwen, ugad akk yetqellqen, ugad qui sont inquiétés, donc aql-i très bien. Donc, ffɣeɣ-d iḍelli di l'hôpital, steɛfaɣ, aṭas i d-issawlen leɛca. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Wid ur d-nessawel ara neɣ wid ur neẓri ara les nouvelles, je suis bien, ça va. Fkan-iyi-d un seul médicament. Un seul médicament qui est vraiment très, très efficace. Sincèrement, swiɣ iḍelli deg-s akked wass-agi. Je me sens vraiment bien. Même la tension telha, lɛali-tt. Donc, ad sen-iniɣ akk, le personnel n warraw n Ɛisa, le personnel médical-nni diɣen takit, je les remercie infiniment, akken ma llan. En 4 heures, en 4 swayeɛ, le scanner uqerru, bac akken, axaṭer akken mačči d wid yeskiddiben. Atan Berkan Ḥmed, ad twalim Lmilula, ad twalim acu d wayen, ad takit la date. Attan le 4/11/2021. Donc, les analyses en deux fois. Ixeddem zzit uzemmur. Armi ilaq ad tessem zzit uzemmur. Lɛumum, sɛiɣ idammen am widak. Xas akken i ttesseɣ ccrab, mais idammen-iw, la deux fois ten-id-kksen. Kksen-d droite, gauche, bac ad ẓren vraiment qu'est-ce qui se passe. Parce que d idammen akk i d ṣṣeḥ. Donc, tamerki dagi, l'œdème, ur ẓriɣ ara d acu-t. Neḥni, ma ẓriɣ daɣen ssiɛqa-tagi akk d acu-ten wigi. Voilà, il y a beaucoup de choses i d-xedmen. Donc, nudan, nudan, nudan. Wagi daɣ c'est le disque-nni, scanner akk, kullec ata daxel-agi, bac ad t-awiɣ i médecin généraliste-inu nekkini. Yetteddun un CD. I tmurt mazal-aɣ rradyuwat-nni teẓriḍ annect-ilatent. Tura c'est juste un CD, ad yili yisem-ik, ad yili kullec. Atan. Mačči d tuɣac. D l'hôpital. Mačči d tuɣac. J'aimerais bien ad xedmeɣ akka yiwen uCD da, ad t-id-neǧǧ i Leqbayel. Voilà, ttḥadaret iman-nwen mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef la tension. D taxeddaɛt. D ṣṣeḥ nekkini stehzayeɣ. Ur d-iniɣ ṣṣeḥ stehzayeɣ, parce que wwiɣ-d lḥala-nni n tmurt, ur ttamneɣ ara s ṭṭebbat yeqqaren ncallah. Ẓer widak n tmurt, bac plus 7, qqaren ncallah, neɣ ad truḥ ar deffir n ccix lǧameɛ, nekk d Nabi Amaɛif. Donc widak nekk wellah ma ttamneɣ-ten. Lameɛna, ɣliɣ-d yiwet n ṭṭbibt, c'est une chinoise. Ɣliɣ-d yiwen uṛumi, cardiologue. Akked yiwen nniḍen, c'est un stagiaire. Bedden ar ɣur-i blan les infirmières-nni, les infirmiers. Vraiment, nnan-d d Ṛebbi i k-iselken, wamag toute une partie sera paralysée avec un AVC neɣ acu. Donc, tewwet-iyi-d deux fois, yiwen ubrid rrif n tkeṛṛust, lliɣ tawwurt senndeɣ, ma wayeḍ teḍqer-iyi ar lqaɛa, aytmaten. Qqen allen-ik neɣ ur teqqen ara, kif kif, lmux-ik ad itezzi. Tettḥussuḍ iman-ik ccɣel uṛubu, tu ne peux même pas bouger, ad txedmeḍ akkagi, k-iwala Ṛebbi, d aṛubu, alors, au ralenti, voilà, au ralenti. Donc ad d-iniɣ akk i ugad yesɛan akka ciṭuḥ kan akka, itezzi leɛqel-nsen, parce que aṭas i nemsawal iḍelli, Itezzi akka ciṭuḥ leɛqel-nsen. Neɣ acu, nekk je vais leur conseiller, mmugin ad ruḥen ɣer ṭṭbib, je vais leur conseiller ticcert. Ticcert-agi tesserwal ula d les vampires. Les vampires tesserwal-iten, parce que ẓriɣ, surtout tilawin, ttqerribent ara akk ɣer ɣur-k akk. Ticcert, ma tebɣiḍ ur tettqerrib ara ɣur-k tmeṭṭut, ečč ticcert. Jamais ad tqerreb akk ɣer lǧiha-k akk. Ma deg yiḍ, les vampires ur ttqerriben ara ɣur-k. Si tu veux être tranquille, ama ɣef tlawin, ama ɣef les vampires, ečč ticcert. Wellah ar tleḥḥuḍ, ad teddiḍ à l'aise. Rnu-yas daɣen takit, aytmaten, ad ken-ihdu Rebbi. Zzit uzemmur. Zzit uzemmur. Daɣen takit, d ayen yelhan, d ayen. Azul fell-ak a Lhadi. Azul a gma, azul. Aql-i en live, aql-i en live, ça va, oui. Ulac uɣilif. Tanemmirt-ik, i k-d-ɛawdeɣ akka ciṭuḥ a gma. Saḥit a Lhadi, tanemmirt-ik. Voilà, donc, snin akk i d-yessawalen daɣen, takit, ḥudd aḥunu fell-awen. Donc, aql-i nat ussan-agi ad d-nuɣal akk ciṭuḥ les lives, ad nsiyi ma nezmer. Ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, atan argag ɣefleɣ, sincèrement, isellek-iyi mliḥ, mliḥ, taktabt-agi. Lḥiɣ quand même. Aql-i 75 i wwḍeɣ tura. 73. Aql-i la page 73. Qqimeɣ, ma faqeɣ akk amek i sɛeddaɣ iḍelli, amek i sɛeddaɣ ass-agi. Qqareɣ s leɛqel, s leɛqel, axaṭer mazal ttemlelliɣ ciṭuḥ. Ad ɣreɣ deux, trois pages, ad t-ɣelqeɣ, ad ɣreɣ deux, trois pages, ad t-ɣelqeɣ. Donc, diɣen takit, je vais vous dire yiwet lḥaǧa, ay atmaten, ay Iqbayliyen iḥemmlen la Kabylie. Teẓram akk les médias français ur d-heddren ara ɣef tmurt taqbaylit. Ass-agi, s tektabt-agi n Ferḥat, ma tuɣem-tt-id akk, s'il va battre le record de ce livre vendu en France, je sais que les médias français akk ad d-azzlen ar ɣur-s. U je sais que Ferḥat ma iruḥ ar les médias français, ur yettruḥ ara ɣef laǧal n tektabt-agi. Je sais qu'il va essayer par tous les moyens de passer un message aux médias français à cause de la Kabylie, à cause n wayen i nxeddem akk, jamais hedren-d fell-aneɣ. Ama d la marche-nni tameqqrant n Stalingrad, ama, plutôt n Ménilmontant, ama d les marches-nni neɣ les rassemblements-nni i nxeddem deg winat i Stalingrad. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, c'est facile. Vous envoyez à Amazon, Amazon, 2 jours, 3 jours, ad ken-id-taweḍ tektabt. 2 jours, 3 jours, tessnem akk l'internet tura, tessnem akk amek ara xedmen. Aɣet-d taktabt-agi, ilaq au moins, on va battre le record. Au moins nesɛa un Kabyle. Je sais que ce Kabyle-là i tettwalim akka, argaz-agi tettwalim, ma iruḥ ar TF1, neɣ iruḥ ar BFM TV, neɣ iruḥ ar, ẓriɣ nekkini, ar France 24, neɣ ar France 2, neɣ ar France 5, c'est pas pour son livre. Ad iruḥ pour faire passer le message, je suis sûr et certain, pour défendre la Kabylie. Ur yettruḥ ara bac ad izzenz taktabt-is. Aɣet-tt akk tektabt-agi, il faut faire, xedmet, xedmet tous les moyens, amek ara taɣem taktabt-agi bac ad t-nessiweḍ wergaz-agi à les plateaux des télévisions françaises, parce qu'on a besoin de ça. On a besoin des médias français ara yessengugen ciṭuḥ lmux n Yeqbayliyen, ara yessengugen ciṭuḥ lmux Iṛumyen, comme quoi on n'est pas des Iɛerbuben nekni, que l'Algérie nous a, d'ailleurs, netta, il va parler, il va dire ce qu'on est. Je suis sûr et certain, mačči ɣef tektabt-is kan ara yehder. Xas ad d-ihder ciṭuḥ ɣef tektabt-agi, d acu d-yekteb deg-s, mais kra n wayen i d-yekteb akk deg-s, kra n wayen ad d-iɣer akk, c'est un message i nutni, i les médias français-agi qui ont boycotté tout le mal qui se passe en Kabylie, ama d timerɣiwt-nni nerɣa, ama d la répression-agi xeddmen, ama d atɛeddi-agi, ama d l'arabisation-agi pour, bac ad sseɣlin taqbaylit, tamaziɣt, ama zéro kabyle-agi, Ama d les jeunes-nneɣ i d-ireggulen ad ttmaten di lebḥer, wagi irkul ay atmaten, je sais que ad d-ihḍer fell-asen, surtout wigad-agi akk yellan di lḥebs, c'est des jeunes, ils n'ont pas le droit de faire ça. Ass-a tewweḍ-d anda, ma thedder s teqbaylit ad k-awin ar lḥebs, neɣ ad k-ttḥettimen taɛerbubt, neɣ ad k-inin ilaq ad tiliḍ d nekk, nekkni mačči d nutni, c'est impossible. Achetez ce livre, d wagi ara ɣ-iselken ahat. Votez Eric Zemmour. D netta ahat ara ɣ-iselken. Mačči anda yella uqbayli ad treggulem fell-as. Wagi mačči d Ziṭuṭ, mačči d Lyas Ṛeḥmani, mačči d Buɛekkaz, wagi d Ferḥat Mhenni. Wagi mačči d Tebboun, Ferḥat Mhenni. Wagi mačči d Butefliqa, d Ferḥat Mhenni. Wagi mačči d Rabeḥ Deryasa, d Ferḥat Mhenni. Voilà, aytmaten, wagi, c'est mon message. Ara wen-d-iniɣ, achetez ce livre. On a besoin ad yessiweḍ 1 milliard, 1 milliard de ventes. Ilaq ad t-yaweḍ. Acḥal yid-wen i tellam dagi di Fransa? Je sais que Canada, atan kmandin-t akk ad t-aɣen. Marikan kif kif. I kunwi dagi di Fransa? Win ur nezmir ara ad t-ixelleṣ, ad s-t-xellṣeɣ. Je vous jure, je vais lui payer. Voilà, je peux payer jusqu'à 10 livres. 10 zemreɣ ad ten-xellṣeɣ, ad ten-ferqeɣ. D aya umi zemreɣ pour l'instant. Achetez ce livre. Tuɣal d iɛeggunen. Bon, tanemmirt-nwen. Daɣ tella yiwet lḥaǧa nniḍen ad tt-id-iniɣ. Nekkini, lḥun Ṛebbi, j'ai la chance. Sɛiɣ-ten akk deg ujardin-inu. Tessnem-ten akk wigi. Le thym, le romarin. Le thym, le romarin, nneɛneɛ, atan yemmut, maɛlic, nneɛneɛ, ur cfiɣ ara akk ismawen-nsen wigi. Wigi daɣen takit lhan akk pour la tension, illa s latay, donc j'ai fait un thé avec, sans sucre. Yettṣubbu la tension, ugad ikerhen ṭṭebbat, ugad ur bɣan ad ruḥen ɣer ṭṭebbat. Et ça sent bon. Voilà, wagi, atan uɣaleɣ-awen ciṭuḥ d ṭṭbib, ciṭuḥ, inas, donc, cukkeɣ d aya kan, wacu nniḍen kan akka ad d-nernu rapidement. Parce que ntettu, nettruḥu lmux-nneɣ ay atmaten. Donc, ad sen-d-iniɣ akk i wigad yesteqsayen fell-i. Voilà. Je suis encore vivant. Wala ar qrib ɛeddaɣ, hein. Sincèrement, hein, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, hein. Ah, la tension, qrib ruḥeɣ, hein, c'est bon. Imagine-toi, truḥeḍ waḥed ssaɛa di lkuma, ssaɛa aṭas a winat. Iḥun Ṛebbi, mačči di tmurt. Kan di tmurt ad temmteḍ, yiwen ur yeẓra. Waḥed 10 jours après, ata k-id-afen. Wigi, ur ẓriɣ acḥal, yemken ahat, ṣerɛeɣ 10 minutes après, wwḍen-d, tewweḍ-d l'ambulance, yewweḍ-d kullec. Dagi ssawalen. Ur ttazzalen ara, ɣas akkin, ur tessineḍ ara, dinna ur tessineḍ ara. Ayna ma teqqimeḍ en panne, ad uɣalen akk d mécaniciens. Ma teɣliḍ, ad uɣalen akk d ṭṭebbat. Dagi xaṭi. Dagi, yella tilifu, siwel, l'ambulance tewweḍ-d, ad k-awin, ad k-refden. Ah, s wannect-agi ssefraḥen les Kabyles. Ma tekker tmes uɣalen akk les pompiers, parce que ulac les pompiers msakit. Ma teɣliḍ deg ubrid, dɣa ad uɣalen akk d ṭṭebbat, parce que ulac ṭṭebbat msakit, ulac les urgences, ulac wa d-yazzlen, ulac wa k-yawin. Teqqimeḍ en panne, ad uɣalen akk msakit d mécaniciens, akka. Eh oui. D'énormes tranchées ont été creusées pour installer les tuyaux, car le réseau Wagi après ad nehḍer fell-as. Donc, ad s-iniɣ dɣa Yugurten, Yugurten, Yugar-iten, s-iniɣ ḥedd aḥunu fell-ak keččini daɣen. Yetteddu kul ass d aɛuzzu, irennu-yaɣ deg wurfan. Ur ttabaɛet ara aɣyul-agi, ur ttabaɛet ara aɣyul-agi. Tfehmem? Ɣur-k a Rebbi la. Ur ttabaɛet ara aɣyul-agi, wagi yeččur d iṣurdiyen, ay atmaten. Yeččur d iṣurdiyen, wagi. Xaṭer la tension ulac-itt di Lqurɛan. Le diabète ulac-it di Lqurɛan. La tuberculose ulac-itt di Lqurɛan. Llant kan tlawin. Akked lǧennet, akked ǧahennama, akked Ṛebbi. Ad k-ixelleṣ Ṛebbi, Ṛebbi-agi-nwen c'est un monstre, d ilef. Ha? Bon, maɛlic, tanemmirt-nwen. De toute façon, ad nexdem un live abɛaḍ n wussan lɛali, nqeṣṣret, kullec. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad d-iniɣ diɣen takit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Vive la Kabylie libre et indépendante. Tixret i tɛerbubt, tixret akk i tmesxir-agi. L'islam-agi vous apporte rien. C'est un poison de la Kabylie. D netta i ɣ-issawḍen akka, d netta i ɣ-yerran ddunit d la poubelle. Kkaten ɣef Iṛumyen. Iṛumyen xas nɣan abɛaḍ deg-neɣ, xas steɛmren-aɣ. Ar ass-a n wussan d iberdan-is i mazal, d lakulat-is i mazal, d trisiti-ines i mazal. D ayen akk ukan mačči d nutni, wellah ma tesɛiḍ trisiti di la Kabylie, wellah ma tesɛiḍ abrid ar Larebɛa, wellah ma tesɛiḍ lakul. Alors, tecfam akk ahat kunwi, nekk cfiɣ di les écoles primaires-nsent, ay ckitent. Ruḥen qelɛen-tent akk, xemmen-aɣ ayen, zenzen akk uzzal-nni, parce que zik-nni c'est des écoles n wuzzal, sɛant daxel ayen, l'isolement-nni, sɛant kullec, ad tkecmeḍ ar daxel, xas ulac chauffage, yeḥma lḥal. Ruḥen hudden, zenzen akk uzzal-nni, ruḥen zenzen-t, wwin-t akk uẓar anda t-wwin, lɛehd-nni n Bumedyen, ruḥen bnan-aɣ les écoles primaires s winna s lparpan, ad tkecmeḍ ar daxel, ad tettergigiḍ deg usemmiḍ. Ma d aẓɣal, ad txeddmeḍ akka i tidi. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayen ad d-nini. Tanemmirt.